Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan ulama, nyan meuneuteupeu racun bagi droeneuh. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ulôn tuan. Cobalah perhatikan kepada makna teumpat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeduli kepada droen? Sangat kamoe peduli kepada droen. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droen dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang laén rupa, nyang meuneuteupeu nyan peunyakét racun bagi droen. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureuëng Aceh, nyang poh ulama adalah ureuëng Aceh sendiri. Hana patéh singoh na teuma. Demikian sebagai pesan.